Asiphindze sinimukele ehleleni kusile breakfast show, sikuvusele nawe lo sanza kusivulela njengoba sivedile ukuthi sabe sikhulumisana lapha na manager consumer affairs khona losuka ka Eskom, Fisiwe Velane, njengoba ukukhumbula ukuthi evikini eliphelile ngalesihlanu kusukunyiswe ngalokusemthethweni umncintiswano wekubhala incwadi webantwana besikolwa, i-letter writing competition, lapho khona abantwana kubheke ukuthi babhale incwadi babhalele umuntu lo influential nge-climate change, ukuthi i-climate change singayincoba kanjani. Sesivele sinaye lapha Fisiwe losichazela kabanti ngawo umncintiswano walonyaka. Sivusele, sikwamukele, singakhulu ukuthi ube nathi lo mhla ekuseni. Silibonise nibonile nilibandla nisukumisa i-letter writing competition on Friday, njengoba sathi ukuthi nihlale niba nayo le mincintiswano lena yekubhala kwencwadi noma ke i-letter writing competition. Kumbe na ungasichazela nje ngawo lo mncintiswano ukuthi i-topic yalonyaka kubuketa indzaba tekugucugucuka kwesimo selitulu, njengoba sibona ukuthi vele kuyinkinga lenkhulu kakhulu emhlabeni kulamalanga, siyibona nje kulamanye amave bahlaselwa ngama-floods. Ingabe vele mhlawumbe nize nibukele topic lena kube ngisiphi isizathu? Ngivusele, samvusele nembukeli ekhaya. Siyabonga litfuba lokuthi sibe khona sitokhuluma kabanti ngemncintiswano wethu Eswatini National Letter Writing Competition. Uqinisile vele, ngumncintiswano lo wenteka minyaka ngeminyaka. Umncintiswano lona uhambelana nenhlangano lenkulu yetemaposi emhlabeni, i-Universal Postal Union, lokusho ukuthi akusiyo nje imvo yakangwani kuphela. Eswatini ichutshwa nguye umlawuli wetekuchumana, kepha ke vele indzaba yemhlaba wonke. Kulomnyaka lophelile kube khona umhlangano lomkhulu lo uhambelana netindzaba tekugucugucuka kwesimo selitulu, i-climate change, leyi COP26. Livela kangwane belimelwe nguye ndvunankulu lelibandla labekahambe nalo kuya e-United Kingdom. Indzaba lenkulu vele nanyalo nje sivuke namhla liyana, itolo siphose safa kushisa, uyabona akusafanani nangaleti tikhathi sinesikhula sathi ukuthi ebusika kwenteka nako, ehlobo kwenteka nako. Nyalo yonke imvo yenteka nje ngelanga linye, akusasiyo imvo lejwayelekile. Kulokugucugucuka ke kubangwa tento tetfu sibantfu, kepha ke futhi tento tetfu letitawenta ukuthi manje ke sikhone kulwa nalengcinamba noma kube sinciphise lo monakalo lobangwa ngikoko nalokugucugucuka. Lencwadi ke, le mncintiswano walencwadi uthi kulomnyaka lona bamfa bethu etikolweni kusukela nje ku9 weminyaka azame na18 ngilabo lasebacetha i-high school asebabhale batshela umuntu lonemagunya eveni lokuthi bona bacabanga ukuthi kungaliwa njani nalengcinamba yalokugucugucuka kwesimo nalokuthi ke kumcoka ngani ukuthi vele kuthathwe tinyathelo ukuthi kuliwe nalesimo lesi lesesikusonyalo. Ikakhulu nje nguloko ukuthi nabo sibaniketa livi lokuthi asebakhulume ukuthi la lababuka khona babona ngathi vele yini imvula engasida, nalokuthi kumcoka ngani lokho ukuthi sisukumele etulu silwe naletindzaba talokugucugucuka kwesimo selitulu. Yeah, ngalokho vele indzaba lebalekile. Ingabe vele mhlambe Fisiwe, njengoba sivedele lokuthi vele lena i-competition leni ibamba every year, kubaluleke kangakanani nje? It's not only about ukuthi sikhulume indzaba yema yegucugucuka kwesimo selitulu, but indzaba yema skills lenye yebantfwana ukuthi bayachubeka bangeta ama skills abo ekubhala incwadi. Asho kumele babhale ngesandla. Kumele babhale ngesandla. Yes, I think asibuki kuphela lokuthi mhlambe babuke nayo le topic, yes, nawo ma writing skills abo. Yes, kuliciniso vele sami ngokuthi manje ke bamfa betfunyalo kumbe emathuba ke ukuthi bahlale phansi, baphathe pencil noma ipen, babhale basho ukuthi beva kanjani noma ngabe ngayini. Akusasiwo emalungu esikhathi lesi lesiningi lokusho ukuthi bongcondvomshina, tincingo, bona nje labo WhatsApp nema SMS, ukhanza ukuthi ngalesinye isikhathi uyakuthumelela. Mina nje nginabo bamfana labancane, ukhanza simakuthumelela awukhoni nalokuva ukuthi vele abethini, ngoba lamagama sekajutshiwe, sekabitwa ngalenye indlela. Ngalo mncintiswano lona sithi abaphindze bamfana futhi bakhone lokuthi manje ke likhono labo lekubhala, bakhone lokuthi babukise ngalo, lokusho ukuthi umfana nje abhale amagama aphelele, awabhale tisho, abhale konke lokuthi manje ke kubhala kwakho kube mnanzi. Ukhone lokuthi manje ke usikhombise kule ncwadi. Ungabhala ngesiNgisi, ungabhala ngesiSwati, kuye ngokuthi umfana yena ukhululeke kuliphi lwimi. Kepha nje kubuyisa kona lendzaba yokuthi manje ke asesibhale, sibhale kahle, kuvakale uma ngabe sibhala tintfo. Ingabe yini nje mhlambe lebhekekile kibamfana nabasabhala lena ncwadi, noma itaba khona yini indlela yokubona ukuthi kukhona lisito lalitfolile noma akabhali yena? Iba khona yini le ndlela yokubona nje ukuthi amagama lawa asebenzisile lana, nibone ukuthi hayi, lana ngathi khona lo msitile, ngathi khona lo bhalele? Niyakhona yini kubona ukuthi hayi no, lana kubhale yena le 9-year-old noma kubhale yona le 15-year-old? Bantwana ba kule mncintiswano lona nje babhala ngema categories lamabili, lokusho ukuthi kuba khona labase primary labancanyanyana, bese kuba khona labadzala. Siba nemajaji ke la kasuka khona etikolo temfundvo, sibe nemajaji la kafaka ikhathi bantfu labasuka emahhovisi abo inspector noma kube ebahloli, kube khona nalabamelele tiponsa talomsebenzi lesinhlangano lesibambisene nato. Lokusho ukuthi kuba amehlo lamaningi lakabukako. Umfana wase primary, indlela lakabuka ngayo timfo noma indlela laka understanda ngayo timfo ihlukile kule ngikubukako mina. Bona nje le lo mncintiswano lona, nalokuthi vele lo mhlaba sidawushiya, kuba ngisho ukuthi sesiyafa, but nje thine kumbe 50 years from now angeke size sibe la, bona basatomphila lo 50 years. Lokusho ukuthi kubo nje timfo labatibukako kulendzaba lena timfo ukuthi sishiyeleni phela, nkosi yami, likusasa letfu libe khona, sikhone ukuthi sibe netihlahla, sibe nemifula, sibe netilwane, tonke leto timfo leto. Lokusho ukuthi vele labahloli betfu siyabathemba, noma kumbe lamajaji ethu siyawathemba ukuthi letinye taleto timfo ngitule batibukako lokho ukuthi livi lemfana vele lingaba njani endzabeni lekanjena. Kwesibili ngiloko ukuthi asisho ukuthi batali vele bangabasiti bamfana, sithembe bona nje batali sinyalo ngibo lababukela mabona kude labatawukhutsata bamfana ukuthi bawungenele lo mncintiswano, akhone lokho ukuthi manje ke amguide umfana. Kunetincabelelwano letikhona kule competition ukuthi ungendluli kumbe emakhasini lamabili usayibhala incwadi yakho, ukuthi incwadi ikhone ukuthi manje ke iposeke kahle. Konke lokho umtali inzima lakadlalako ukuze ukuthi umfana wakhe angenele umncintiswano. Kepha ke asisho ukuthi umtali bese uyamcabangela umfana, uyambhalela umfana. Vele sithembe ukuthi amajaji ngito imvo la kade ibukako leto ukuthi incwadi ayilingani nemfana. Kusho ukuthi manje ke nemicabango yakhe noma kumbe nendlela labuka ngayo timfo ayilingani nalomuntu. Mangabe nje ngibhalile lapha ukuthi ngingifisiwe Vilane, ngithi ngina 9 weminyaka, lenkulumo yami ayilingane vele nemuntu lona 9. Yebo, ngabe sekube sengiba nenkulumo yemuntu lomdzala, uyabona. Okay. No, ngiyakholelwa fise ukutheni mhlambe kutawuvela ama ideas lamaningi nje nawubuka ukuthi mhlambe bakutaw lumncintiswano tongenela abantwana labaningi kakhulu lapha eveni. Ingabe vele mhlambe lawo ma ideas lawo atawuphelelaphi? Kukhona yini mhlambe libandla libekiwe ukuthi mhlambe lihlale phasi abuke onke, asentshetiswe mhlambe kuchubekelwe embili, aze a-implementwe lawo ma ideas lawo? Sibe nenhlanhla kakhulu sami ukuthi ngalesihlanu umsebenzi wethu siwusukunyiselwe ngumabhalane lomncane etiko letemvelo netekuvakasha, tekuvakasha netemvelo, Tourism and Environmental Affairs, babembingo. Babembingo bekamelene emabhalane lomkhulu, wakhuluma kakhulu ngokuthi vele lena ingcinamba livele kangwane lelibhekene nayo. Lokusho ukuthi nabo nje ehhovisi baphishanekile, bazama ukubuka letindlela leti bakhona ke nabo sisahambisa le lomncintiswano. Lokusho ukuthi nje nabo sibavule sikhulumisana nabo, sebasitile futhi ngoba sesikhonile lokuthi nathi sibe ne understanding lengcono noma kumbe lwati lolungcono ngalendzaba yaka climate change, nokuthi climate crisis ihamba kanjani. Lokusho ukuthi vele sisathi jaja letincwadzi, basabuya bamfula ba kusibonisa bamfula abancane ngenzaba yokuthi singenta njani. Siyati lokuthi manje ke kutaba itasita tawukhona lokuthi manje ke kuhambe leyo micomvo leyo iphindze ibuyele etiko, basetiko babuke lokuthi ingabe yini lesingakhona ukuthi manje ke siyende masinyane, ingabe yini timfo letikhonakalako lokuthi manje ke tendiwe. Sibonga kakhulu nje kuhulumende, kakhulu kulolitiko lekokuthi bavume masita kubo sinconcotha ukuthi nayo indzaba iphose ihambelana nani, basukumele etulu vele basibambisa. Okay. Njengoba sathi nje ukuthi vele le lomncintiswano waqala katheni seyiminyaka neminyaka. Kubuka nje mhlambe i-level of interest from bamfa besikole ukuthi ingabe ikanjani, njengoba uvidile nje ukuthi letikhathi tanyalo sebasebenzisa tincingo, vele sekungene kakhulu i-technology, sebayasebenzisa bo WhatsApp nani nani, indzaba nje ukuthi bahlale phasi babhale, mhlambe labanye beva ngazo ukuthi hayi a ingabe vele mhlambe nani ibuka nje i-level of interest from bamfana besikole ikanganani ngileli zinga leni lenilibhekile vele? Sikhuthathekile sami ngoba umncintiswano ube sewabuya eminyakeni lophelile, kanti bosowuke waba nesikhathi lapho bongekho khona. Tindzaba letiningi ke dabo COVID nako konke ukuthi tikolo betivuliwe tivaliwe, singakhoni kahle lokuthi sisebenze netikolo vele ukuthi manje ke siwende umncintiswano. Wabuya umncintiswano kuleminyaka lophelile, tincwadi tandlula taba ku 1600, vele close to 1700. Sabona lokho ukuthi manje cha, lisasasa likhona, nathi sakhuthatheka lokho ukuthi noma kanjani kulomnyaka lona kufuna ukuthi siwubuyise, nekwekuthi ke bekungasiko bamfana basedolobheni kuphela, bekubamfana basemakhaya. Sibonile nje bawine ama laptops, umfasukele kaho so winile i-laptop yakhe, uwinile i-tablet yakhe. Lokusho ukuthi akusibo nje bamfana labasedolobheni kuphela labakhonako lokuthi kumbe badinga leti indzaba lesithi ababhale ngato, kepha-ke nabasemakhaya nabo unalo liso lendlela lakabuka ngayo tinfo. Sitsite-ke kulo mnyaka lona asiphindze futhi sivule, singabashiyele emuva abantfu betfu laba nekukhubateka. Lokusho ukuthi ikhona nabo i-category noma luhla lwabo kulomnyaka lona kokuthi nabo abangenele babhala ngekuhluka ke bona, kumbe ngibone emehlweni vele ngibhala ngebraille, nayo sithi ayide leyo ncwadi yebraille. Emajaji akhona la kasuka khona etiko letemfundvo lakatawukhona kuyifunza nayo ayirate, akhona lokuthi manje ke kube khona lowinako kulabakhubatekile. Lokusho ukuthi nje iya ngekuya le lo mncintiswano wethu siyawubona ukuthi uyakhula, siyakhona lokho ukuthi manje ke siwende ube ngcono ngeminyaka ngeminyaka. So kumele kube incwadi lenganani, how many pages? Sicele ukuthi manje ke bantwana abachubeke babhale tincwadi leti makhasi lamabili kuloku lakakubhalile. Umfana ke sakangakhetha ukuthi yena ufuna kuphinza apende kumbe isithombe lesisho lendzaba yakhe lakayishoko. Lokusho ukuthi lesithombe ke bese naso siba singeta la kulo two pages, lokusho ukuthi kungaba ngilelikhasi lesithathu. Sendela lokuthi manje ke umfana kube fair lokuthi lo two pages vele ukhona kuwo wonke muva. Mina sengingete isithombe, sengiyangeta nje kumbe nako kutangisita, kepha ke lo two pages nami ngimbhalile. Sethemba ukuthi manje ke kuwo onke lamakhasi lamabili lakatawubuya sitawukhona lokho ukuthi manje ke sivele okuningi ngalendzaba, ngoba nathi ngicabanga ukuthi asiko vele bochwepheshe kulendzaba, nekwekuthi ke njengoba ngisho sibadzala thina, lokusho ukuthi mina indlela lengibuka ngayo ngibuka ngokuthi hey, maye ne weather iyashintsha shintsha, kepha ke lomnye umfana lomncane yena ubuka lokuthi vele ingabe yini la kum-affecta khona amncane nje, timfo latibona ngelilanga ngelilanga, noma kumbe umfana lo lolusako ingabe yena kwenta kanjani kuyo, kwanza ukuthi mina angikhoni lokubuka kanjalo ngoba kumbe angilitholi ithuba lokuthi ngiluse. So sithi manje ke asivele imivo lehlukene, sikhone lokuthi nathi sifundziseke lwati nje even lukhule ngalendzaba igucugucuka kwesimo selitulu. Okay. So anakabuka imoso ukuthi mhlambe kube ne limit ukuthi each school kumele ukuthi ba a certain number of children kumele ku submit abantu labangaki, noma ndawomukela nje noma ngangidiphi noma ngangakhi wetincwadi kusinye nasinye isikole? Sitawumukela tonke tincwadi, siyajabula vele ngalesikhathi letincwadi titiningi. Kusukela eminyakeni lophelile nje tikolo letisilethele tincwadi letiningi tikhonile lokho ukuthi manje ke bese setitfola tincwadi letichamuka ka Macmillan ukuthi manje ke tiyokhona ukuthi takhe ema library. I-primary nje leyaba netincwadi letiningi kwaba St Teresa's Primary, i-St Michael's High School kwaba ngiyo nayo lethe tincwadi letiningi. Leto tikolo letimbili takhona ukuthi titfole tincwadi tekuthi takhe ema libraries. Nakulo mnyaka lona sibhekile ukuthi manje ke kutaba ngiletinye tikolo nato leti tawukhona ukuthi tikhutsate bantwana kukahle ke futhi tivuliwe tikolo. Kulomnyaka lophelile sathi nje sisawusukumisa lo mncintiswano tavalwa tikolo, tivuliwe nyalo tikolo, abothishela siyathemba lokuthi vele batawuphusha bakhone ukuthi bakhutsate bantwana ukuthi batibhale tincwadi bangenele umncintiswano. Okay, tindzaba te deadline, meaning deadline, batibhala batimixa kuphi, esikolweni noma bayatiposa, benda kanjani? Umncintiswano uyasukuma nje namuhla officially mhla ka21, utophela 21 March. Lokusho ukuthi bantwana banenyanga yonke ukuthi babhale tincwadi. Umntwana uyayibhala incwadi, uyasifaka sitembu sakhe. Mangabe ude envelope, ugoca amaphepha, uwenta envelope, uyasifaka sitembu sakhe, uyayiposa ukuthi Eswatini National Letter Writing Competition, PO Box 125, Mbabane. Lo munye ke uyayimikisa esikolweni incwadi, uyakhona ukuthi manje ke ayimikise esikolweni, ayishiye khona. Partner wethu lo musha futhi kulomnyaka lona kube baka Premier Eswatini. Siyati ke ukuthi manje ikakhulu bahambisa sinkwa lonke livela kaNgwane. Lokusho ukuthi nema-bakery siwathembile lokuthi atawukhona ukuthi manje ke aside nawo, asibuyele netincwadi kule indzawo lokhanza ukuthi kude kumbe emaposi khona. Lokusho ukuthi nje sibhekile lokho ukuthi vele tincwadi tichamuke ngayo yonke indlela, tikhone lokho ukuthi manje ke tigcinele emajajini ethu atosibukela lokho ukuthi tibhaleke kanjani. Okay, ngabe ama prizes kuba yini? Bawina ini bamva besikole, nokuthi ngabe kutawina munye noma mhlambe kune, njengoba usho ukuthi kunema categories, batowiniswa kanjani? Baningi, miningi kakhulu imincintiswano lemihle ebamfaneni. Njengoba ngishito, tincwadi tingesingisi, tingesiswati, lokusho ukuthi khona labatawina esiswatini, khona labatawina esingisini. Nekwekuthi ke kune category yalaba labase primary, kune category yalaba labatsadlanyana, kunephindze kube ne category yanaba lokhanza ukuthi manje ke bona bakhubatekile. Lokusho ukuthi nje bo 666 lapho sidoba na 18 wema winners noma kumbe 18 lebamfana labahlabeni kule competition le. Kunema laptops ke vele, loyo nje lo tawukhona ukuthi aphume embili kule tigaba lesentibalile. Kuphindze futhi kube nema tablets, kuphindze futhi kube netincingo, kuphindze futhi kube netincwadi, ngoba phela sithi bamfana abawine timvu letitabasita empilweni yabo yesikolwa. Nekwekuthi ke tikolwa, njengoba ngishito, nato titawukhona ukuthi tiwine. Lokunye ke lokuyinhlanhla kulomnyaka lona ngilokho sisheshe sayilauncha le competition usuka umnyaka, sendela lokwekuthi manje ke lencwadi lekungiyona ibhaleke kahle live lonke ngiyo letawube seyihamba iyochudzelana naletinye lekuchamuka mhlaba wonke le ka UPU, kule Universal Postal Union. Lokusho ukuthi inhlangano yetemaposi emhlabeni itawukhona lokuthi nayo itfole incwadi lesuka eSwatini. Eswatini. Nekokuthi manje ke ive tindzaba taseSwatini ngalendzaba ye egucugucuka kwemhlaba. So siyathemba lokuthi vele bantwana batawukhutsateka uma ngabe live selivulekile, sekuhanjwa, kumbe loyo mfana uyawukhona ukuthi apheketele incwadi yakhe, akhone lokuthi manje ke vele ayohlangana nalabanye bantwana ku world stage. Lokusho ukuthi nathi eSwatini asiko mncane. Yeah, shothi kahle hle fisiwe kumele babhale ngalesingisi vele, because nguvile usho ukuthi they can write in Siswati and English as well, but mangabe sekumele ukuthi sale setiyale, shothi mhlambe niyakhuthaza nokuthi vele babhala ngalesingisi. Ngalokuthi bantwana abafanani, ukhona lo tawuhlala abhale ngesingisi vele, akhone lokuthi kuphume yonke lenkoloyi ukuthi uva njani ngalendzaba yale simo sekugucugucuka kwesimo selitulu. Kepha ukhanze lokuthi lo munye umfana ngesingisi angeke akhone ukubhala letimvo lakade icabangako, ukhona lesiswati. Asemvaleli ngaphandle, siyamkhuthaza naye, ngoba kungenteka kube vele utawugcina iwin lele laptop. Lokusho ukuthi akufanani nekwekuthi kumbe uhleli phasi nje wagoca tandla. Siyabakhuthaza lokho ukuthi nangalesi swati vele ababhali bamfana batokhona lokho ukuthi manje ke bawine. Kepha ke uqinisile, le ncwadi yesingisi vele ngiyo le lehambako kuyalena, ngalokuthi bonke labanye bamfana emhlaba wonke batobe futhi nabo balethe tincwadi letingesingisi. Lokusho ukuthi kuze kuthi emajaji la lengesheya akhone ukuthi ibuka tincwadi, vele kutawufuna ukuthi tibe ngalolu lwimi lwesingisi. But nje nalaba besiswati mina ngiyabakhuthaza ngalokuthi ngicabanga ukuthi nabo kuningi lokutawuchamuka ngokuthi umfana ukhululeka kahle ngekuthi abhale ngesiswati. No, ngiyavakala, sibonga kakhulu Fisiwe. Mbukeli, besikhuluma lapha tindzaba te-letter writing competition eleseyivele icalile kusukela namuhla 21 February, kanti-ke bamfana banesikhathi lesingangenyanga kokuthi babhale leto tincwadi, njengoba umncintiswano uyavala mhla ka-21 March. Asibahlele timakethe, sidabuya sikhulumisane naFabrice.